Kurian itu hatta ganup di bulan Desember marlas si roha dohita mamestahon ari hatutubun itu hatta Jesus naroto pertibion. Asi dohot holong ni rohana naso tardudui patu pahanguluan tu ganup akapardosa marhiti pakkokoponna. Jakon may bana gabi si palua di bagasan ngulum. Tapuji lejala tasobba may bana. Dadahola di pesta natalon. Alay saliling ngulutta. Hami dongan sahapor siaon. Sadarion sude dohala Kristen mamestahon ari hatutubun ni Tuhan Yesus di sadok pertibion. Natal ima mamestahon ulaun ni debatan naroman opot kita pardosa di pertibion. Atong las barohata majakon haror ni Jesus si paluay. Laos di bagasan las di roha. Jong dohami di son sudi akaparhalado ni huriata. Pasahaton. Selamat ari natal madihamu. Asi ni roha ni debata ama. Dohot anakna Jesus Kristus. Dohot tod di perbadia. Mangaramoti hita saluhudna. Selamat hari Natal manang dihamu. Songot tadda las di rohata mamestahon hatutubuni Jesus si paluay. Masih jalangan mahita do na dilabukta. Laos pasahaton selamat Natal. Selamat Natal. Selamat Natal. Selamat Natal. Selamat Natal. Di bagasan uduk dohot serep ni roha. Tapahibul marohata marsaor dohot Jesus na oktuwi. Asatuk sikop las ni rohata. Mared de mahita.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia. Amen. Endehon hamuma sada ende nai baru di Jahoba, endehon ma Jahoba ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni aka si pelebegu hamuliaon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan aka nabi nai. Mar somba mahamutu Jahoba, mar pahean na mar hadohoan, aka hitir mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem. Sai pinuji ma goarmu nabadiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu ho do hami sian haholomon, tu hati uron, jala di padomu ho do hami, na holang hian sian ho, gabe saor muse dohot ho. Gok halalas ni roha do hami alanii. Sai jaloma hamau liateo ni roha nami, naung tinopotmu, mar hite-hite anakmi. Amen. Hudul mahamu. Tapuji ma Tuhata sian buku ende nomor 57 ayat sada dohot 2. Tangihon hamuma patik di debata, ima natar surat di Yohanes sada ayat 14. Gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hita jolmaon. Jadi huidahami ma hasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan, ido sahatna. Atong rapangido gogo mahita tu debata lao mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon tahobar tu patikmi. Amen. Tapuji ma Tuhata sian buku ende nomor 600 ayat 4 dohot 5. Oh
Tatopoti madosata diadopan di debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan para siroha nasumurung, nunga roho tu portibion manopot hami, mandongani hami di sude ngolunami. Alai sayo olo dope ganggu hami, di pandonganim, uju wadopi hami, ragam hamaolon, dohot parukilon. Doho tu portibion lau makokop hami, patuduhon tiruan tu hami, asarade hami mangurupi akan patut urupan. Alai sai olodo tartutup rohanami, manarihon akan nagale dohot namet-met. Sai sungguli marohanami, asa muba roha dohot panglahonami, asa tarparangehon hami, pakkokopon mi di ngolunami, jala lampa tarma di hami, nasai toktong di dongani ho hami, manang ahape namasa di ngolunami. Tangihon mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. Ai songonondo holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganupna porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul mahamu. Tapuji matuhata sian buku ende nomor 50 sada ayat sada dohot 2.
hatani debata, turpuk epistel di pesta Natalon, ima natar surat di pesalmen 57 mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 12 tajahama marsikat soring. Jahoba do raja marolop-olop mata noon, marlas di rohama pulo-pulo akan nalan i. Obujalah holomon maripat-lipat humaliang ibana. Hati goran dohot uhum ojahan di habang sana. Api mardalan di jolona mangaton aka alona humaliang. Disedangi aka hilap nado pertibion. Jadi lalalo tanoon marmidadas. Malala do aka dolok songot patis, maradopon bohini Jahoba, maradopon bohini Tuhan ni sadok tanoon. Di bari tahun aka langit do hati goranna, jala sude aka bangso marnida hamuliona. Ikon tarurak sogot, sude aka si soba aji-ajian. Aka napa puji-puji dirina, mida gana-ganaan. Ikon marsoba tu ibana do, sude aka debatasi leban. Di begesio doi, jadi marlas di rohama, marolop-olop ma aka boru ni juda, alani panguhummu ale Jahoba. Ai hodo ale Jahoba na tumimbul, gumonggom sandok tanoon, tumimbul situtu doho, sian nasa debatasi leban. Amu ale akan nama kaulong Jahoba, saya hagigiho namu manajat. Ibana do siramoti todi ni akan niasiana, saya paluonna do nasida sia tangan ni parjaha. Sai tarsabur do hati uron di partigor, jalalas di roha di aka na ujur maroha. Marlas ni roha mahamu, ali aka partigor di bagasan Jahoba, jala puji hamu maguarna nabadiai. Ima sahatna, martua do aka na tumangihon hatani debata, jala na opeopsa. Amin. Amin. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 605 ayat sada dohot opat. Jonjong mam. Tahati-dakon ma haporsyotai, songon nahina tidakon ni dongata sa haporsyaon di sadok portibion, rap mahitabandok. Auporsya di debata Jahoba, ido ama parguguna satu dosa, nato mapalangit hotano. Auporsya Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, iman natibuhon si Maria, naga-begabian siat todi parbadia, adora suabuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panguman di 100, nama tetarpaja di bana di hau pinasilang, natua tu badang toru di gitanom, namulak pangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudu kisiamun di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sisi maibana pernamulak sogo tu tanoon, mangumumili halak na mangulu dohot namate. Au porsya di tonti parbadia, jalanun sada huria nabadia, huria hatapan yala Kristen akan nabadia, dohot yasani dosa, dohot dihatai namandok,
mulak mangulu dosa gut daging halap naong mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tabege ma ede puji-pujian sian paduan suara lansia.
Sugul-sunggul Natal tanggal 25 Desember 2024, Naparjolo, Pesta Natal Dohot Marulaon Nabadia. Sadarion Rabu tanggal 25 Desember 2024, Ima Pesta Parjolo Parningotan di Hatutubu ni Tuhatta Yesus. Jaladuk sipul jamita, pasahat pelean tujolo ni langgatan dohita, tu kegiatan Natal ni huriata. Laos diuduti tu na marulaon nabadia. Duk sipul marulaon nabadia di patupado pasahat pelean marulaon nabadia. Na paduahon, pesta Natal paduahon. Hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 pukul 10 waluwip Ima pesta paduahon parningotan di Hatutubu ni Tuhatta Yesus. Patupaon ni huriata do pesta Natal paduahon manang Natal HKBP Kebayoran Baru bermasmur. Songonima boa-boa dihita atong taingot bemai mau liate. Tabegema ede puji-pujian sian paduan suara seksi perempuan.
Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 615 uhut tapasahat peleata sada A sada B dohot 2. Yesus,
Mame di debatana sumurung sian saluhud naroha, ima mengaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, barita nauli di bagasan parminggota parningotan hatutubo ni Tuhan Yesus, ima na tersurat di buku surat na Tuhalak Heber bidusada, mamuk kamay siyan ayat 5 sahat rodi ayat 10 2 takasma tapay hutihut di bagasa rohata. Ay tu suru-suruan dia ma hea didok anakku doho sadariod doho hutubuhon. Manang ahu do gabe amana jala ibana gabe anakku. Alay dinanaik togi honon na muse tu portibion ibana na parjolo tubui disi madidok. Ikon marsinggak tujolo na sude akka suru-suruan ni debata. Didok don yan taringot tu akka suru-suruan ni. Ibana mabayan alugo suru-suruan na. Api na marjibur-jibur do parhalado na. Alay taringot tu anak didok. Rodi saliling-liling na do habang sami ali debata. Tukot hati gorado, tukot harajaon mi. Di haholongi hodo hati goran, jala di hagigi hokodo hajahaton. Alanido di miyak kod debata mi, miyak halalas ni roha tuho. Ali debata, sumurung asa tuak kadongan mi. Dungi ho ali Tuhan paujak ko tanod di mulanay. Jala jadi-jadian ni tanganmu do parlangitani. Magodo akai muse. Alay toktong do mian anggoho. Lauburuk doy saluhud na songonulos. Songon sape-sape balunom mui sude. Gabimu bama. Alay anggoho. Laustong doho. Dang macohot. Aka taon mi olak nido sahatna. Hurian na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Molo makatai topik di mingguta sa dariod didok manobba Yesus anak ni debata. Manobba Yesus anak ni debata. Nektakas beringota buasa ikosobaw Tuhan Yesus. Jala isedo Tuhan Yesus. Hape molo dingolo ni halak batak, adok todo pandohani, dalihan na tolui, elek marboru, soba marhula-hula, manat mardongat tubu. Nagabe suku-suku dia do perbedaan ni, soba marhula-hula, dohot, soba tu Yesus. Takas dihita halak batak, posisi ni hula-hula macai tibu. Jala memang digijang ni partuturot. Bodo hula-hula pangalapan boru, boido siat tulang, boido sian aka tulang robot do akan nasi. Alay na nang beringot tadi si iba, posisi ni tulang, posisi ni hula-hula digijang ni partuturon. Si pata bangga do hita madok sa beriba langit pasu-pasu ni hula-hula. Dakku boto manang dasiad dia do haruan ni padohani. Hapet sugari adong nian 5 kontrakan ni tulangi. Hape berenai madewa-dewa dope. Iya dang ko paleleon dia sada kontrakan na yate. Dak pola sa beriba langit. Alaima sudah mabigyo nate. Sa beriba langit. Emangnya hula-hula itu punya langit? Emangnya dari mana dia punya kuasa membuat itu? Adong ko sertifikat ni, adong ko surat ni. Kontrakan na pisolo mga leon, alay langiti, raday mana mga leon. Bahkan si pata, di ngolo ni halak batak itu rin naman.
Holan ro bahula-hula torin na dubutite. Bado tutu pangat to si Otta. Jojot dang boy tabedahon posisi ni hula-hula si sobbao ni dohot manob ba di bata. HP di halak batak bodo sonari posisi ku hula-hula. HP tokinay bodo posisi ku boru. Ay rudut ni emedo gabina. Ay bodo au mangalap boru ni parna. Alay bodo ang marga parna mangalap boru nami. Ujung ngay dok ma rudut ni emedo gabina. Mangida inganan na may. Lapatan na puasa. Ala sokonima tatakrama di ngolu ni halak batak. Ikon masyargan ala raja do sudi. Ay raja do dongat tubu, raja do boru, raja do hula-hula. Ala sama-sama raja do. Batot tu sesama biskota dilarang saling mendahului. Hido kan? Buasa, bohama asa masyargan. Sama-sama raja. Nakpe boru, ikon idok, ikon ilehod do. Sotuk sanga, merdadi, dohot tangis, do aciro hani burui. Embolo pala do, tangis burui, merdadi burui, baik koneleko ni muse, ate. Alay si pata praktek daw lo do lupa hita. Mana merdo nga tubin na, olo do, tudo nga tubit tarsongon na ojong hita. Auto si, inna. Hurang go hita, mangargay, na merdo nga tubu, ala dianggap sa level. Auto si. Anggo tu hula-hulay, una mo ba? Kanasing matusin. Hurian na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Posisi ni Tuhan Jesus dohot hula-hula di si. Di hata Inggris takas di dokon worship penyembahan soba holan debatado si sobamu sasada sado si uluam. Alayang go hula-hula venerate dalam arti tata krama di halak batak imadalihan na tulo. Bohado asa masiargan, asa masijakonan, doho masipaliana roha. Alanido di bagasan tupukope naing didok, diuji di bagasan ngolu ni huria na parjoloy. Terjadi doa ke persoalan-persoalan, perdebatan-perdebatan, dialog dan dialog, taringot ketuhanan Tuhan Yesus. Bagaimana dia? Songod dia do posisi ni Tuhan Yesus dohot suruh-suruan. Ala di dok suruh-suruan ni ima suruhan di debata parangan perbanua gijang nagabe utusan di debata. Ala ni bohado ya posisi ni Tuhan Yesus si dia doi isiru tumibo. Mengaluli hati bonoma dan di gereja mula-mula terjadi perdebatan-perdebatan. Taringot Tuhan dirion ni ketuhanan daripada Tuhan Yesus. Khususnya dialog perdebatan antara Arius dengan Athanasius. Mereka membicarakan siapa itu? Bagaimana itu? Ini ada status di. Jalan dihuria na parjoloi ala gabe terjadi do debati. Gabe adonggo siat tonga-tonga ni huria na parjoloi. Nagabe madabu, lipeha porsiaon na menganggap hadirion ni Tuhan Yesus ditoru ni hadebataon na doi alani status ni suruh-suruan ni agak dugwid jangko saotik siap Tuhan Yesus. Alanima di bagasat tupukon di paingot isedo suruh-suruan isedo Tuhan Yesus. Molo taparoha mulai sian ayat tolu nunga di paboa di si isedo debata silam ni hasangapon na dohot suman ni hadirion na do ibana ima Tuhan Yesus diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagogoni jaladung di patupa ibana hayason siya nakadosa di patupa ibana hayason siya nakadosa hudul do ibana tu siamun ni hatongamon na digijangi. Songon hata hapor siyautay hudul di siamun di debata jahuba. Ay topat songon surung ni guwarna na tinayan nay
na mengatasi akasurusuruan. Berarti status ni Tuhan Yesus mengatasi akasurusuruan. Ni hasangapon na martibakon na sida. Jala ayat 5 didok. Ay tu surusuruan dia mahya didok. Anakku doho. Sadariod doho hutubuhon. Manang. Ahu gabe amana. Ibana gabe anakku. Alay na naik togi honon na muse tu pertibion. Ibana na parjolo tubu. Disima didok. Ikon marsinggak tujulo na sude akasurusuruan ni debata. Na parjolo tubu. Artinya hadirion ni Tuhan Yesus, dia sudah ada sejak awal, tiki mula ni mulana, di hatotopan ni hasianganon, adorang so adong gape pertibion, nunga adong Tuhan Yesus, nak pedang adong gape padohan trinitatis, tritunggal, alay nunga adong ibana, dia may, terbuido, beringot tadi berita panopaon. Tolema. Itato pamajolma. Tumiru rupata. Tudos tu pangalahota. Isidongan ni deba kata makatai. Ibana makatai tu dirina di bagasan hasito lusa daonna. Nakpedang arong dope goar Allah anak Tuhan Yesus. Allah Roh Kudus tangarong dope. Alay nung nga dong ibana. Jala sa hadirion na sotar sirang go. Hadirion ni Tuhan Yesus yan debata ama. Nakpe dalam praktek operasionalnya. Allah Bapa sebagai pencipta. Tuhan Yesus sebagai penebus manusia dari dosa dan kematian. Dihokop sudah pertibi natino panai. Jala tod di perbadia. Majuhita tu parsaoran na badia di tonga-tonga ni Huriana. Ilo na naing beringota di bagas at tupukon, hamok kamanami do akay nanami, supaya kita tahu, supaya jangan ada keraguan-raguan, taringot tu status, dohot hadirion ni Tuhan Yesus, di tonga-tonga ni akasurusuruan ni debata. Ay surusuruan ni, maribu, marjuta, parangan perbanua gicak. Jala, tugas ni ibana ima lau makubasi songog warnai suruan ni debata. Alani na paduahon naing beringota di bagas at 30 tahun ima ahado marhuado ulahon ni debata di bagas at Tuhan Yesus Kristus. Ima ibana si topa jala si paluahita. Alanido Natal, kelahiran, peristiwa kelahiran tidak mempunyai arti dan makna apa-apa tanpa peristiwa salib. Salib juga tidak mempunyai arti apa-apa tanpa kebangkitan Tuhan Yesus. Kebangkitan Tuhan Yesus, kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus tidak mempunyai arti apa-apa kalau dia tidak naik ke surga dan akan datang dari surga untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Songon hatani hapor siyaw tay nasay tahati dakon di ganub ari Minggu. Alanido sada hadirion naso tarsirang doi. Jalaido perayaan Natal. Alani molo ta pestahon pesta Natal. Lasroha, seonda budari sampai do di luar, dak kasiatan. HP sabutullah anggo merayakan hatu tubuh ni Yesus, ganup tiki doi, ganup pari doi, di bagasan ngoluta. Ay molo tahilala hatu tubuh ni Tuhan Yesus, berarti hilalaot tama pakkokopon ni Tuhan Yesus. Molo tahilala pakkokopon ni Tuhan Yesus, berarti hilalaot tama pengampunan, jalarade hita mengampuni. Ay didok disi. Sesama dosa nami, songop panesa nami, di dosa ni dongan,
na mardosa to hami. Molo tajalo pengampunan siya Tuhan ta Jesus. Alay hita sa diri ng rade mengampuni orang lain. Buhati kos deh kamang kainang. Tangbuk kini. Bagaimana mungkin Allah mau berbelas kasih kepada kita? Tetapi kita sendiri tidak mau juga berbelas kasih. Bohado perjadina mangatusi maho Tuhan diau. Pardosa do nagalion ni nahita. Ala hita sa diri dang radi mangatusi hahurangan ni dongan, keterbatasan ni dongan naktu hita. Tuhan tidak menginginkan kita itu adalah manusia yang egois. Ala nido molo naik patupa perpadanan nabadia hita non sakramen perjamuan kudus. Sabutullah adong do diagen datai patujolo ni ulaun nabadia. Alay no ayang dakta jahabe. Aw sendiri dakyabe hujahay. Ala madudukku. Yado isa dahuria nahyani hubasan. Tiki molo hari Minggu na nengro patu paun ulon na badia manak sonari ulon na badia benon. Na di hari Minggu ngikut di jaha patu jolo ni ulon na badia. Dia medidok di si salah satu songon jajitai olo doho manesa dosa ni dongammu. Tuhan Yesus madok molo naik pasahat tu piliak ko. Hape di ngoto anggo pejuk ni rohap tu dongammu. Sugu ni roham rasa dendammu. Tadi ko jolo pilihan mi lao joho mardame ninda. Baru biasa roho pasahat pilihan mi. Ujungnya ala mamaulhu maboratu baduk-duku diruasi. Gabe otik manaro marulon na badia. Alani husuk manasida. Ay bahasa ng dohoto amang doho upung siyaha marulon na badia niku. Dakta patu pada amang. Maduduk kudo ulon na badia. Maborat tudo. Terlalu berat. Karena apa? Karena saya harus mau mengampuni dulu. Padahal bagaimana saya bisa mengampuni? Ay gari huberi gimana? Asal huberi gimana? Ito saya sonan naik go buti darakku. Ito saya to sonan naik go tengsiku. Dakta bahado pe amang. Mahacit tu pa benai. Madudukku terlalu kejam, terlalu berat. Dakta lupa ho namang. Alani do wado baino. Maol. Alang nga hacit luka batin. Nung asahat to hati-hati. Jala memang ido molo saya yahudok kutuhita. Sabutullah hatani akasi tua-tua tay. Danga pala boy update be ima ba sa halimang ultop pumasudi sa halimad dokma kurang dinggan do sabutullah alaha alamolo say ni tumpuk-tumpuk kebencian sada jo dua jo tolu jo olo do terlalu sakit gabe melidak sudi alanido macay berat alani hudop ma muse to amatay atong buama baenon asarade hamuro marulon na badia niku bayi mabang ay alana dukuri mangi hami nanidok munai ikut jolo renu konotto ni ikut jolo mardame iba padameo dirni ba korade iba manesa dosa ni doa sude mamaul hudo ujungnya bana mau ni narohaku. Balik tahun nai uroba mamuse. Udok ma tuaka ruas di huriatai. Dihamu aka manami do inanami na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Aka na merasa diri na mardosa. Dohop mamarulon na badia. Alayak ka na so mardosa mula manon duk saya parminggonon niku.
Ternyata gabi gudanggo na dohok marulon na bedia. Ay bahasa gabi roha muniku, ay pardusa do piba mangin na. Oido, jala memang, tuak kapardusa do. Ay ang tuak ka na bedia, dak pola rikot. Dak pola rikot pandaon itu na sehat. Alanido na nang beringota, hatutubo ni Tuhan Yesus, ima padamehok kita, padumuhok kita, manesa dosata, mengampuni hita, mangalehon jaminan keselamatan di hita. Ido ban na didok, tasob ba may bana. Ido ban na kasisobaw ni bana. Karena dia mau merendahkan dirinya, alarade ibana, gabe, tidak siapa-siapa. Dia mengosongkan dirinya, disoluk kerupa ni hatuban. Asa, gabe, parsidohot tita. Dangbe, saya dibuat ibana status na itadahodoaw, iwotohodoaw, isehaw. Saya tidak layak, saya tidak patut, gak level saya lagi di situ. Sudah hita akadul mapardusa. Jalanung ngarotu hatta Yesus lau humokko pita manesa dosata. Ido ubain na didog di bagasa topik tahun manoba Yesus anak ni debata alarade debata gabe jolma. Alarade debata makokop sudedo satay dituhuk sudedo satay di hono pinok silangi. Manang naisip pehita, manang nasongod dia pehita dengan segala keberadaan kita. Kemanusiaan kita semuanya nunga dihokop pita, nunga ditobus sita, jalan nunga di pay baru ngoluta, songon naung aka ulos na buruki, nunga di pay baru, nunga di pargogoy, nunga di parleot hita semangat. Karena apa? Karena Yesus yang lahir itu telah bersedia lau mananggung sudi dosata. Ido bane ko sabaw ni bana. Ay morong mabenda ulina denggat tuhita, say toktong mabenda denggat tuhita, say toktong rade mangurupi hita, say rade mangaleot poda na ulina denggat tuhita, ito say tahat-tahatahod doy ibadah na burjud dua mata siya nun. Dia ada di saat saya butuh. Dia selalu ringan tangan di saat saya sangat memerlukannya. Dia selalu ada memberikan penguatan dan peneguhan kepada saya. Alanido say tahat-tahatahod doy, say tapaboa-boa doy, hinauli hinadenggan haburjon ni dongan, dakya lupa hita di si. Lau songonido pabahenan ni debatan na luar biasa, dia rela menderita mati supaya kita beroleh keselamatan. Alani tasob ba may ibana. Holan ibana do si sobaon. Jala sasadasado siuluan. Amin. Martangi ang mahita. Mauliati mali Tuhan di pasahat rohanami tuho. Marhite-hite hatutubub tu pertibion. Gabejol maho. Manaon na porsuk. Haleaon icahicak rehe-rehe. Tijur dohot pastap-pastap. Bahkan dali Tuhan ditau ko hamatiani lahumok ko pami. Asa dapotan hanguluan haso nangak kami. Alani pasu-pasu mahatam. Pasu-pasu malituha parsauran nami. Asa hupatibul hami guarmu. Hodo Tuhan nami. Hodo Raja nami. Hodo si pujian doh si sobaun nami. Alani sude dengan nibasam. Ala ni haburjuommu, ala ni pakokopommu di bagasan golu nami ganut marsada-sada. Au cugari dang roho tu pertibion, gabe hamatean na majabar nami. Alay-ala niya do tolong ni roham, di hokopo hami, gabe dapotan hanguluan na sorasuda hami. Ala ni say tubu mahodi rohanami, say jakon ma, ganup ngolu nami, hadirion nami, di bagasan hahurangan dohot kelemahan nami, keterbatasan nami,
Sayampuni hami sudiali Tuhan siya nakadusa pangalawsyon nami. Asa talup hami majalok kadinggan di basap. Asa talup hami gabiak kanakom mo. Asa talup hami parsidohot di haluaon na siya ko. Alani say pasu-pasu ma parpungan nami. Say jalo makaed de puji-pujian. Say jalo makatangiyang akapilian akasobba nami. Tao ha sangapon hamuliaw di guar mo may. Jalagok dame marlasiro hamahami di bagasan ngulo nami si ganupari. Tokinay lausudutan nami do peli Tuhan majaro parpadanan na badia. Say paradi maroha dohot pikiran nami. Asa hujak ko kami pakokopom mo. Hamamate do tayo heomi. Marhite-hite na mga tonroti parhitian ni daging mo. Dohot minum anggur parhitian ni mudar mo. Baik kasesaan di dosa nami. Asa mardame hami dohot to. Mardame hami dohot doan nami. Gok hasonangan dohot ulup-ulup mangulo nami. Alani postor hanami. Say homa ali Tuhan na mamaso-maso hami sa luhut na. Akan na marsahit na dirawat di rumah sakit marang na dijabu. Amak situ MP si Barani. Situ Etiopan. Dohot akan asing ali Tuhan. Nasubuhi hagwara kami di sot. Songoni na marsitaonon keluarga si Matupang. Say homa li Tuhan na mga pudi na sida. Homa li Tuhan na margugwihon. Asa toktong hibul sa daro hanami. Pasahaton diri nami. Ngolo nami. Majalo hamalumon. Majalo apul-apul gugu na siya ko. Asi maroham. Jakonon nami malituha pagpadanan na badiyay. Say Roma ho tubaga sa rohan nami ganot marsada-sada. Mariti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matangyang nami. Amen. Tapuji matuhata marendehita siya nomor 12 mulai siya na etsada uhut pasahat to piliata tu panitia natal. Halas mirohago.
huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, uduk mahita tu ulaun na badia, maredde mahita siya nomor 152 ayat sada. Akan nasodoho marulon na badia, nasumakatidak ko kaporsiaon, buhay mahu pangidohami sa hudul di inganan dabi, jala buhay sude tertib ulota. Maredde mahita. Jesus namamu sa dosa ni porkibiyon, Panginoon kami. Jesus namamu sa dosa ni Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut roha, ima mangaramoti ati-ati dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus, amen, martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung ama namin na di banwagidjang, asi roham topot mahami na pungudison, at dorang hupangak kami non perpadanan na badiyay lehon matod di perbadia tu ganup hami, asa ditubuhok kaporsyaon na manggulu di hami. Asa po situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargugoy mahami maswadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala sa ditubuhok kaporsyaon na mangulwi. Sa itaiti rohanami asalam malungok kami tu banwagidjang. Asa say masihol hami pay may mahon haroron ni Tuhan Yesus. Amen. Hitak kanaw pinaramaul ni debata. Itasakap noaing mangat to perpadanan na badiyay. Di bahin itatibang majumulo manang natao hita marulaon na badia, asaw nang honauhum manang ises yan hitaon, ay holan na roha jala naman olsoli rohana, ala ni pabahinan na nasoture, jala naman opoti dosana, jala na porsea di hasesan di dosa na pinatupan ni Tuhan Jesus, ido na tao mangat to perpadanan na badiay, alayak ka na doho marulon na badia, unang bediuloy si bolis, unang bedi dati mardusa, tuk padaw hamu marohamu na siya ni. Tunggo tapok kamu mahosom doho late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Jesus Kristus naong mati jala naong mula mangulu mo kopamu. Asa tao hamu mangat to perpadanan na badiyay. Di ba hini tatakasi ma jolo roha tabi. Jala alusi hamu masuku-sukunon. Jong-jong mahamu na. Akan naong makatidakon haporsyaon na. Jala na sohona uhum huria. Ido na madohoti perpadanan na badia. Parjolo, di parhatuturoham dohalak pardosa ho siyak katutubum, dohot alani pangalausim di pati ni debata, molo di parhatuturoham dokma olo. 2. Namarsak doroham ala dosami, jala de pangidoroham nang malua honwaik sa dosam, molo songoni dokma olo. Tolu, di parhatuturoham do naong ro Tuhan Yesus Kristus tutano panguluho pardosa. Iba na naong mati doho mula manguluho makopo, mamorsad jala mane sa dosam, molo songoni di parhatuturoham dokma olo. 4. Olo doho manggotap po siya roham late ni roha doho tosom ni roha. Akub ni olo doho mardingga doho halak na mga sahiho. Jala na olo doho mane sa dosa ni dongam mo. Songon na pinangido ni rohap si saon ni debata su di dosam. Molo songon ni roham dokma olo. Atok tapaw dube marohata. Jala tato po ti masudi dosata. Ihutok kamu matangyangod di baga sa rohamu nabi.
Ali Tuhan de batama nami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami, ay jut hulaw si hami patikmu, tamado honaw hummu hami nuayang dohot sugut, molo balos sonom mo tuhami hobartu pabena nami. Alay ala ni gudang ni asido tolong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naong nilehom mo humokop pami. Ala ni uban na hum hami mangido tuho, asima roham di hami, say jalo mahami, say se sama sudido sa nami, jalalehot to di perbadia tuhami. Asa margugo hami mangalo na sa dusa dohot mangulahon na Bartolomo ni roham. Saliling di tanod do pe hami. Amen. Ato kamu akan manopoti dosa muna, jalan na mauas di asin ni rohani di bata. Say sahat matuhamuna hinaprosyam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok hataon. Pos marohamuna. Nungase sa saluhud dosa muna. Marhiti-hiti goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi perbadia. Amin. Aliyama namin na di banwagidjang. Say pinarbadia maguar mo. Say roh maharajawam mo. Say sao malomo ni roham di banatungaw songon na di banwagidjang. Leho matuhami sa daron hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hodo na punahara jaon. Dohot hagugot. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Marid de mahita. Atong tangihok kabung matona ni Tuhan Yesus, laho padirihom perpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bergenai uju tarjehi bana didok mamauliate dungi di ponggolima di parleo matua kasisian na huhup madidok jalo hamuma jalapangan ma dagik kudei nanilehon hubokopamu bahek kasesan di dosa muna jala duksun na sidamangan dibuat mapanginumani didok mamauliate, dungi didok matunasida, jalo hamu ma, sude hamu manginup siani, ia panginumanon padan de baru maon marhiti-hiti mudarhu, nani usehon homokopamu, bahen hasesan di dosa. Sai baik kamu masongoni, bahen parning otam muna diaw. Atong roma hamu, nungarade sude, dai jalai dahamu ma dengan bahasa ni Jehovah. Roma hita 7 12 halak jale toradong ma opak baris asabui mato pakapatik kata. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nanilehot Tuhan matean humokopamu Imana mangaramoti, jalan apa hotro hamu na makaporsiay ibana,
asa di hamuna hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inup pamuma. Mudar hudui, nani usehot tu hamatean, bahen hasesan di dosa muna. Imana mangaramoti, jala napahot toro hamuna makkaporsiay ibana. Asa di hamuna hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak bahamu di baka sadame. Dihitak kamanginang, moloduk tajalo non roti, ito tapangab malangsung. Tajalo anggur, ito taminum langsung ate. Oleh ate. Naik itu. Didok tuatta Yesus Kristus jala humaon jala pangan ma dagi koron nani leo tuha matian lau humokopam ima napahoton papocon rohamuna marha porseao di ibana asa dihamu hanguluan nasa liling di lelengna. Didok tuatta Yesus Kristus jala hamu maun jala inuma udar hudon nani usehon bahen hasesan di dosa muna ima napahoton papocon rohamuna marha porsiao di ibana asa dihamu hanguluan nasa liling di lilingna. Amin. Muda mau di baga sadam. Dari Tuhan. Ya. Didok tuatta Yesus Kristus jala hamuma jala pangan ma dagi kuron nani leot tuha matian lau humokopam ima napahoton papocon rohamuna marha porsiao tu ibana asa dihamu hanguluan nasa liling ni lilingna. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala inup pamuma. Mudar budui, nani Didok usehot tuatta tu Yesus hamatean, Kristus jala hamuma jala bahen pangan hasesan ma di dosa muna. dagi kuron nani leot tuha Di mana matian lau mangaramoti? humokopam Jala napahot toro hamuna makkaporsiay ibana. papocon rohamuna Asa di hamuna marha porsiao di ibana hanguluan nasora suda. asa dihamu hanguluan nasa liling ni Mulak bahamu di baka sadam. amin. Naik. Didok tuatta Yesus Kristus Mulak annos yang kapirang gusto dia kamangkay ng da, sondo subida. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo Didok hamuma jala tuatta inup Yesus pamuma. Kristus jalo hamuma jala pangan ma Mudar hudui, dagi kudon langsung dimin. nani leot tuha matian Nani lau usehot tu hamatean, bahen ima hasesan di napahoton dosa muna. papocon Di mana rohamuna mangaramoti, marha porsiao jala napahot toro hamuna, ibana asa kaporsiay dihamu ibana. hanguluan Asa di hamuna, nasa liling ni liling na. nasalin. Amin. Amin. Mulak mahamu di baka sadam. Maju. Didok tuatta Yesus Kristus jalo hamu maon jala pangan ma Kesana semua. dagi kudon nani leot tuha matian lao humokopam ima napahoton papocon rohamuna marha porsiao ibana
asa dihamu hanguluan nasa liling ni liling na. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus. Didok Jalo Tuhan Yesus hamuma, Kristus jalo jala hamuma. inup pamuma. Jalapangan ma Nani useho Yagi Tuhan kudon. matean. nani liot Bahik kasesaan di dosa muna. Imana mangaramoti. Jalan Asa apa dihamu hotro hamuna hanguluan. makka nasa porsiai liling ni ibana. liling na. Asa dihamuna hanguluan nasa liling ni liling na. Amen. Mulak bahamu di bakasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan ma dagi kudon nani liot Tuhan matian lau humokopam ima na paposor rohamuna marap siau ibana asa di kamu hanguluan nasa liling di liling na. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inup pamuma. Mudar hudui. Nani usehot Tuhan matean. Bahek Didok kasesaan di dosa Tuhan muna. Yesus Kristus jalo hamuma Imana mangaramoti. jalapangan ma Jala Dagi na pahot kudon. rohamuna. nani liot Makka Tuhan porsiai matian ibana. lau humokopam Asa dihamuna. ima napahoton Panguluan na sorasuda. papocor rohamuna Amen. Mulak bahamu di bakasan dami. marhapor siau ibana asa dihamu hanguluan nasa liling ni liling na. Amen. Kita anggurnya sejam. Minum anggur biar. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inup pamuma. Didok Tuhan Yesus Budar Kristus hudui. jalo hamu maut Tiup, tiup, tiup. jalapangan ma. Nani usehot Jadi Tuhan matean. kudon Bahek kasesaan di dosa muna. lau Imana mangaramoti. Jala Imana na pahoton pahoton. rohamuna. Makka Papocor porsiai rohamuna. ibana. Asa dihamuna. asa dihamu Angguduan. ya. Asa dihamu hanguluan Nasora sudah. nasa liling ni liling na. Amen. Amen. Mulak bahamu di bakasan dami. Unang marapat to sa muda. Unang marapat to sa kono. Bisa. Teka. Along na. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maut jalapangan ma. Dagi kudon ani leot Tuhan matian lau humokopam. Ima na pahoton. Papocoroan. Asa diho hanguluan Didok Nasa Tuhan liling Yesus ni Kristus. Jalo liling hamuma. na. Jala inup pamuma. Amen. Mudar hudui. Nani Didok usehot Tuhan Tuhan matean. Yesus Kristus jalo hamu maut jalai Bahek ma. kasesaan di dosa muna. Pilih mana belgi. Imana mangaramoti. Oh. Jala na pahotto rohamuna. Makka porsiai ibana. Asa dihamuna. Hanguluan na sora sudah. Amen. Asa di Mulak bahamu di hanguluan. bakasan dami. Nasa liling ni liling na. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inup pamuma. Mudar hudui. Nani usehot Tuhan matean. Bahek kasesaan di dosa muna. Ima na mangaramoti. Didok Tuhan Yesus Kristus Jala na jalo pahot hamu maut rohamuna. Makka porsiai ibana. Dagi kudon ani leot Asa Tuhan matian dihamuna. lau humokopam. Hanguluan.
Imana na sora pahoton. suda. Papocor rohamuna marhapor sehat tu ibana. Amen. Asa Mulak dihamu. mahamu di bakasadame. Hanguluan nasa liling ni liling na. Amen. Langsung dimakan, langsung dimakan. Dok Tuhan Yesus Kristus, Didok Tuhan Yesus Kristus. jalo hamuma Jalo hamuma jalapang. jala inup pamuma. Dagi kudon na niliot tu hamatian lau humokopam. Mudar hudui. Ima na pahoton. Nani usehot Tuhan matean. Pakocor rohamuna. Bahek Marhapor kasesan siang ibana. Asa Iba na dihamu mga ramoti. hanguluan. Jala na pahot Nasa liling hamuna. liling na. Makaposiay ibana. Amen. Asa di hamuna. Hanguluan na surasuda. Tama. Amen. Mulak mahamu di bakasadame. Didok Tuhan Yesus Dok Kristus. Tuhan Yesus Jalo hamuma jala inup pamuma. Jalapangan ma. Mudar hudui. Dagi kudon Nani na usehot niliot tu hamatian. lau humokopam. Bahek kasesan di dosa Ima muna. na pahoton. Ima na mga ramoti. Pakocor rohamuna. Jala na pahot to hamuna. Ibana. Makaposiay Asa ibana. dihamu. Asa di hamuna. Hanguluan na surasuda. Amen. Mulak mahamu di bakasadame. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inup pamuma. Kristus jalo hamu maon. Mudar hudui. Jalapangan ma. Nani usehot tu hamatean. Bahek kasesan di dosa muna. Ima na mga ramoti. Jala na pahot to hamuna makaposiay ibana. Asa di hamu. Asa di hamuna. Hanguluan. Hanguluan na surasuda. Liling na. Amen. Amen. Mulak mahamu di bakasadame. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inup pamuma. Mudar hudui. Nani usehot tu hamatian. Bahek kasesan di dosa muna. Dagi kudon. Ima na mga ramoti. Nanileot tu hamatian. Jala na pahot to hamuna makaposiay ibana. Asa di hamuna Papocor hanguluan na surasuda. Marhapor sihat tu ibana. Amen. Asa di hamu. Mulak mahamu di bakasadame. Hanguluan. Nasa liling ni liling na. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inup Tuhan Yesus pamuma. Kristus jalo hamu ma. Dalam Mudar pangan hudui. Dagi Nani kudon usehot tu nanileot tu hamatian. hamatian. Bahek kasesan di dosa muna. Ima na mga ramoti. Jala na pahot to hamuna makaposiay ibana. Marhapor siaon. Asa di hamuna. Tu ibana. Hanguluan na surasuda. Sagacak mo. Amen. Iba na Mulak pahoton. mahamu di bakasadame. Dot. Haprasya muna asa di hamu hanguluan. Nasa liling ni liling na. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inup pamuma. Mudar hudui.
Didok Nani Tuhan useho Yesus Tuhan Kristus matean. jalo hamu jalapangan ma. Bahek kasesan di dosa muna. Nani leon Tuhan matean. Ima na mga Lao ramuti. humokopam. Jala na pahotto hamuna magkaporsiay ibana. Muna di bana. Asa di hamuna. Hanguluan. Nasora sudah. Nasa liling ni Amen. Mulang Liling bahang na. di bagas at dami. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala pang jala inup pamuma. Mudar hudui. Nani usehot Tuhan matean. Bahek kasesan di dosa muna. Didok Tuhan Imana Yesus mga Kristus kamuti. jalo hamu ma. Jala na pahotto Jalapangan, Ma. hamuna. Magkaporsiay ibana. Asa di hamuna. Imana mahoton. Hanguluan. Nasora sudah. Para kaporseon di bana. Amen. Mulak pahamu di bagas at Nasa dami. dihamu. Hanguluan. Nasa liling ni liling na. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inup pamuma. Udar hului. Nani usehot Tuhan matean. Bahek kasesan di dosa muna. Didok Tuhan ta Yesus Ima na Kristus. mga ramoti. Jala Jalo na hamu pahotto mo. hamuna magkaporsiay ibana. Jala pangan ma. Asa di hamuna. Daging kudon na nileon Hanguluan. Tuhan Nasora sudah. kopam. Ima Amen. napahoton. Mulak pahamu di Papot bagas at dami. sorhamuna. Marhapur seot tibana. Duduk teri. Asa dihamu hanguluan nasa liling ni liling na. Amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah. Inilah darahku Didok yang Tuhan Yesus dicurahkan Kristus untuk keampunan dosamu. jalo hamu ma Itulah yang jala memelihara pangan, daging dan kudon yang na nileon meneguhkan Tuhan imanmu kepadanya, lao humokopamu. agar engkau Iba napahoton memperoleh papotson rohamuna. kehidupan yang kekal. Marhapur seot tibana. Asa Amin. dihamu Pulanglah dengan hanguluan sejahtera. nasa liling ni liling na. Amin. Jadi, kamu nak tababaga video, no? Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala inup pamuma. Mudar hudui, nani usehot Tuhan matean. Bahek kasesan di dosa muna. Imana mga ramoti. Jala Kata Yesus Kristus, jalo hamuna, jala pangan. asa di hamuna. Daging kudon, anileon Hanguluan. kamatian. Nasura sudah. Imana Amin. pahoton. Papotson Mulang pahamu rohamuna. di bagas at dami. Marhapur seot tibana. Asa dihamu hanguluan nasa liling ni liling na. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inup pamuma. Mudar hudui, nani usehot Tuhan matean. Didok Tuhan ta Yesus Bahen Kristus hasesan di dosa muna. dalapangan ma. Imana mga ramoti, Daging kudon jala na anileon pahotto kamatian. hamuna magkaporsiay Lao ibana. mokopam. Asa di Imana hamuna, pahoton. hanguluan nasura sudah. Papotson Amin. rohamuna. Mulak pahamu di bagas Marhapur at seot dami. tibana. Asa dihamu hanguluan nasa liling ni liling na. Amin. Didok Tuhan
Yesus Kristus, jalo hamuma jala ino pamuma. Udar kudui, dan yusehot Dok tuhamatian, Tuhan Yesus Kristus jalo bahet hamuma hasesan di dosamuna. jalapangan ma. Iman na Dagik mga kulon kamoti, na nileot Tuhan matian jala na pahotto Lao hamuna magpapamu. magpamusya ibana. ima na pahoton Asa di hamuna, papotson rohamuna hamuan na surasuda. marhapor siyaw ibana asa di hamu Amen. Mulak mahamuan. hanguluan nasa liling ni liling na. Amen. Hidok Tuhan Dok Yesus Tuhan Kristus, Yesus Kristus jalo hamu terimalah dan minumlah daging kulon na Inilah nileot darah tuhamatian lau mokopam yang dicurahkan untuk ima na keampunan pahoton dosamu papotson Itulah yang rohamuna memelihara marhapor siyaw ibana dan yang meneguhkan imanmu Asa di hamu. kepadanya hanguluan agar engkau nasa liling ni liling na. memperoleh kehidupan yang kekal. Amin. Amin. Pulanglah dengan sejahtera. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah Dok Tuhan Yesus Inilah Kristus darahku. jalo hamua yang dicurahkan daging untuk kulon na keampunan nileot dosamu. tuhamatian lau Allah yang memelihara dan yang meneguhkan imanmu kepadanya papotson rohamuna Agar marhapor engkau siyaw tu ibana memperoleh asa di hamu kehidupan yang kekal. hanguluan nasa Amin. liling ni Pulanglah dengan sejahtera. liling na. Amin. Perhatikan kadang ada kotorannya, ada kotoran. Enggak, kadang ada kotorannya. Jadi perhatikan ini. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah. Inilah Dok darahku Tuhan Yesus Kristus jalo hamua yang jalapangan dicurahkan ma untuk keampunan dosamu. daging kulon na nileot Itulah yang tuhamatian memelihara lau dan yang humokopam meneguhkan imanmu kepadanya ima na pahoton agar engkau papotson rohamuna marhapor siyaw tu ibana kehidupan asa di yang hamu. kekal. hanguluan Amin. Pulanglah dengan nasa sejahtera. liling ni liling na. Amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah. Inilah Hidup darahku Tuhan Yesus Kristus yang jalo dicurahkan hamua untuk keampunan dosamu. jalapangan ma Itulah yang memelihara daging kulon na nileot dan yang tuhamatian meneguhkan imanmu lau kepadanya humokopam agar engkau ima na pahoton memperoleh papotson kehidupan rohamuna yang kekal. marhapor siyaw di ibana Amin. asa di Pulanglah hamu dengan sejahtera. hanguluan nasa liling ni liling na. Amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah Hidup dan Tuhan minumlah. Yesus Kristus jalo hamua Inilah darah jalapangan ma yang daging dicurahkan kulon na untuk nileot keampunan dosamu. tuhamatian Itulah yang lau memelihara humokopam dan yang Iman meneguhkan apa hoton? imanmu kepadanya papotson rohamuna agar engkau marhapor siyaon memperoleh tu ibana kehidupan yang kekal. asa di hamu hanguluan Amin. Pulanglah na dengan sa sejahtera. liling ni liling na. Amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah. Inilah darahku yang Hidup
dicurahkan Tuhan Yesus untuk Kristus keampunan jalo dosamu. hamua jala Itulah pangan yang ma memelihara daki dan yang kudon na meneguhkan niliot Tuhan imanmu matian kepadanya, lau humokopam agar engkau iman apa hoton memperoleh papocor rohamuna kehidupan yang marapor kekal. siaw di mana asa di Amin. hamung Pulanglah dengan sejahtera. kanguluan na saliling di liling na amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah. Inilah darahku Didok Tuhan Yesus yang Kristus dicurahkan jala untuk hamua jala pangan ma dosamu. daki kudon Itulah yang Tuhan matian memelihara lau humokopam dan yang meneguhkan imanmu iman apa kepadanya, hoton papocor rohamuna Agar engkau marapor siaw di mana asa di memperoleh hamung kanguluan kehidupan yang na kekal. saliling di liling na Amin. Pulanglah dengan sejahtera. amin. Kacang mau kita kan? Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah. Saya diurut na. Inilah darahku Kosong. yang dicurahkan untuk keampunan dosamu. Oh, betul-betul. Itulah yang memelihara dan yang Hidup meneguhkan kata Yesus imanmu Kristus dan kepadanya, kamu mau jalapangan ma. agar engkau Dagi kudon. Nani leon. Memperoleh Matian lahu mokopong. kehidupan Ima yang na kekal. pahoton. Papocor rohamuna. Amin. Pulanglah dengan siaw sejahtera. di mana asa di hamu hanguluan na saliling ni liling na amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah. Jangan terlalu dekat. Inilah darahku Didok yang Tuhan dicurahkan Yesus untuk Kristus, keampunan dosamu. jalo hamu ma Itulah yang memelihara jalapangan ma dan yang meneguhkan dagi imanmu kulon na nileot kepadanya, Tuhan matian lau humokopang agar engkau imana pahoton memperoleh. papocor kehidupan rohamuna yang kekal. marhapur siaw di mana Amin. asa di Pulanglah hamu dengan sejahtera. hanguluan na saliling ni liling na amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah. Inilah darahku yang dicurahkan. Dok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mo jalapangan ma Itulah yang memelihara dagi dan yang kulon na nileot meneguhkan Tuhan matian imanmu kepadanya, lau agar engkau humokopong memperoleh ima kehidupan yang napa kekal. hoton papocor rohamuna Amin. Pulanglah dengan sejahtera. marhapur siaw tigana asa di hamu hamuluan na saliling ni liling na amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, terimalah dan minumlah. Inilah darahku yang Didok dicurahkan Tuhan Yesus untuk Kristus keampunan jalo hamu dosamu. ma Itulah yang memelihara jalapangan ma dan yang meneguhkan imanmu dagi kepadanya, kulon na nileot Tuhan matian agar engkau lau humokopang memperoleh ima napa kehidupan hoton yang kekal. papocor rohamuna marhapur Amin. siaw tigana Pulanglah dengan sejahtera. asa di hamu hamuluan asa di hamu dan sa di kita Hidup Tuhan Amin. Yesus Kristus, nasa Jalo liling hamuma. liling na jala inup pamuma, mudar hunui, nani usehot Tuhan matean, mahek kasesaan di dosamu. hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma moti, jala mamahot rohamuna, makaposiai dagi kulon na nileot Tuhan matian asa di hamuna, lau humokopang hanguluan, na ima sudah. napahoton dot papocor roham asa di ko hanguluan nasa Amin. liling Ulang ni- pahamu di bakasad dami. liling na
Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inuk pamuma. Mudar hudui, nani useho Tuhan dohamatean, Yesus Kristus jalo hamuma bahen hasesan, jalapangan ma. ima na Dagi mangaramoti, kuron jala napahotto rohamuna, asa oras ito. makaporsiai ibana, Asa di kamu asa dihamuna, hanguduan anguluan naso-nasuda. Amin. Mulak mahamudi bakasan. Asa di kamu hanguduan nasa lilim-lilim. Amin. Kalian pamuli. Lucu aku. Didok Tuhan Yesus Kristus, Asal jalo hamuma, jala inuk pamuma, mudar hudui, nani useho tuhamatean, bahek kasesan di dosa muna. Ima na mangaramoti, jala napahotto rohamuna, warim. makaporsiai ibana, asa dihamuna, Anda terus bolon. hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamudi bakasan kami. Oh. Dua. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo kamu mau jalapangan ma. Daging kurun na ninot to kamatian. Lao mo kumpang. Iba na pahoton. Papotsor kamu na marapor sa otigana. Asa di kamu hanguduan nasa liling-liling na. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, Udar hudai. jala inuk pamuma, Asa di kamu mudar hudui, hanguduan nasa nani liling. useho tuhamatean, Amin. bahek kasesan di dosa muna. Ima na mangaramoti, jala napahotto rohamuna makaporsiai ibana, asa di hamuna hanguduan nasora sudah. Amin. Mulak mahamudi bakasan kami. Berarti udah ya? Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo kamu mau jalapangan ma. Pangan ma pangan. Dagi kuri na dilo tu hamatian lau papot roham marhapur seo di bana. Asa di hohang uluan nasa liling-liling na. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo kamu ma jalainum ma. Mudar hudon nani usehon baik asesaan di dosa muna. Ima napa hoton doot papot roham marhapur seo di bana. As di hohang uluan nasa liling na. Amin. Tapos siya mga ora. Okay. Ini makan. Hags. Adong gobe naso pandohoti mga nakinate. Sudah ya? Sama. Sudah? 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 Masuk. Marende hita siya nomor sia ayat sada laos jongjong ma hita saluhuna.
Puji ma Tuhan di batali tondikku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di batali tondikku jalaunak tu kalupahod dengan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalu makasahit mu sudena. Ibana paluaho ko samsian hamaguan jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdinggan basa do Tuhan di bata. Lebat tarimas jala para si roha gudang. Dang di bait tuhi tanah hobar tu dosat tadjala dang di balosot tuhi tanah hobar tu hajatotta. Songon asini rohan ya mama tu akana konda do. Asini rohan itu Tuhan di bata dia kana makabiari bana. Nunga takas di patuluhon di bata holong ni rohana tu hita dinamati Kristus sumokopita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam balua mahita nuaik syari masna. Dungabe parpitor hita hinorhon ni mudarnay. Di bahini say pujion ni pamangaku dohot rohaku. Dohot nasa pabahen aku do Tuhan di bata. Ola nion rudi saliling nililing na. Amen tatangyak ko mapiliata. Ali di bata namin na di banua gijang. Hodo haruan ni saluhut sileho-leho na dinggan dohot nasa ulibasa na maulutus. Upasahat kami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus si jolob. Paso-paso may jala ramote aso para siya kami pilihanon. Patimbul ho karjaw mo dito ngatongan ni Huriam doho di Portibio. Buhay marohan nami marhiti-hiti tondim. Asalam utadahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Nasanani. Ali Tuhan debata na toktong, naso marmula, naso marpatsohotan. Upuji hami mahoala saud sude tahim, nauk sinakap mo, adorak so marujahad do pehas yang anon. Daktaraba sibulis sakap mo, dak sudat tahim na badiay di bahed dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di bay ni mauliati marohanami tuho ala, nauk saud sakap mo. Ima parsurum di anak mo gabi si palua jala si pangulo di hami. Asa malua hami siyan dosa, hamatian dohot siyan uhum. Jala matsohot tami mangulahod dosa. Ope saya si maroham di hami. Tugihon mahami to anak mo. Saybayin mahami gabi si luap tu ibana. Asa upa ni halujaon na hami. Ala na tinaon na nabirniti. Dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na punahami. Jala hami na puna ibana. Say tanggali huriam. Sa darion asa diingot habal gaom mo. Dohot haror ni anak mo gabi jolma. Laho panguluho kami perdosa. Say sungguli ma akaparhalado di huriam. Mamaritaho barita na ulito sa luhut talak. Naugpatar hasa nga mo. Jala naung jupang dami dohot hasonangan. Say leho mapito na ukap to halak naso tumadaho. Dohot tu parugamo nasing. Asa ro na sida manguluy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masaluhut panggonggomi dohot akasuruan na. Asa diboto na sida naong dilehok ko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi sa liling nililing na. Sa ilehok gugot wak ka na dibaga sa pangujunan, apulyak ka na marsak, jala paluak ka na targugot. Sa itatap jala odingyak ka na pinaburbur ni halak ala ni guarmo. Sa idongani jala paso-paso hami sudi, ak ka na magudang rodi danak, dibagasan Tuhan Jesus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na dibanuagidjang, sa ipinarbadia maguarmo, sa Roma harajon mo, sa saud malomo ni roham di banotong osongon na di banuagidjang. Leo matuhami sa daron hanguluan siya pari. Sa samadusa nami sa panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugiyo tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Son
ulak mahamu di bagasat dame, calo habong ba pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodak ko Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana marnidaho. Sai di depak ko Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasahon madamena tutodim. Oh